Spered ha petra ar c'hannadig. Hag aze e vo nebeutoc'h anv deus ar brezel met muioc'h a draoù war ar barrez, war ar gelennadurezh kristen. Ober ne yafe ket tud Treglonoù a-dreuz gant o hent. Setu bep tro deverioù ar c'hristen. Ar Sul Dervezh an Aotrou Doue, pas nemetken, pas nemetken d'ar mintin, met pan deiz. An oferenn, evel-just. An oferenn, an hini a vank d'an oferenn, dre faot. Kreñchit outañ ha tec'hit dioutañ rak flaeriñ a ra. Gouzout a rit petra pebezh c'hwezh fall a vez gant ar c'hig devet. Hogen ar re-mañ a zo dija c'hwezh an devet ganto. Oferenn pe ifern. Sklaer. Hag ar gouspiroù a zo ret. Hag a-raok ar gouspiroù Ar Rozera hag ar c'horreiz, ober yun ha vijil, ha zoken ur yun, aze e lavar eñ 'meus ket klevet morse, c'hwi marteze, klask zoken ober yun an nav steredenn. Petra, piv 'neus klevet kaozeal deus yun an nav steredenn? Marteze chom war yun betek ma vije gellet gwelet nav steredenn diouzh an noz o lugerniñ. Setu ma vez goloet an oabl emañ echu. E ranker gedal an deiz war-lerc'h. Bon, an dra hon eus hon eus gwelet hein, an dud en iliz Ar gwad dirak ar merc'hed. Tro-kein. Me, se zo mat evit pep tra, evit ar reunionoù, evit ar frikoioù. E ar merc'hed hag ar penaos hag ar baotred n'hellont ket bezañ lakaet asambles.